i nithaizing caan ah ruah ding ah chim ka vun duhmi Baibal cang hmun hnih ah ka rel lai. Pakhat cu Luka thawngṭha dal ruk caang 43 le 44 kha a si lai. A ngandammi thingkung nih theichia a tlai lo. Thingkung ṭhalo zong nih thei ṭha a tlai ve lo. Thingkung paohpaoh cu an theitlai in hngalh khawh an si. Thingkung paohpaoh cu an theitlai in hngalh khawh an si. Johan thawngṭha dal 15 Johan thawngṭha dal 15 cang 16 in ka rel lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai u tiah kan fial hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Bawipa nih a bia kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Israel miphun hi Baibal Cathiang chungah hmun tam nawnpi ah kan zoh tikah hin i Israel miphun hrimhrim hi misur ruang tiah kawh an si. Misur dum ti zong in khan kawh an si. Jeremiah le Isaiah sinah Pathian nih a uhnak hna bia zeitindah a si tiah cun Israel miphun cu lianngan bik Bawipa dum a si. Judah rammi hna cu misur ruang a cinmi cu an si. Thil ṭha kha an tuah lai tiah nan tuah lai tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw lainawnnak lehlam kha an tuah. A dingmi thil kha nan tuah lai tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an hremmi hna ṭahnak thawng tu kha theih a si. Nangmah cu misur ruang ṭha bik cem in kan phun ci ṭha in lakmi na si. A si kun ahcun zeitindah na rawh i ramlak i misur ruangah na can ne timi kha Pathian nih a rak ti hna. Dum ṭha ngaimi chungah a ci ṭhami misur kha ka cin i Kaa ruahchanmi cu thei ṭha an tlai lai i a thlummi an tlai lai i tiah kaa ruahchan. Sihmanhsehlaw an vun tlai taktak tikah cun a thormi in an tlai i ei khawh an si lo tiah a vun pehmi ah khan Isaiah sinah Pathian nih a chimmi si. I cucu Judah miphun nih hin Pathian thimmi miphun kan si i kannih cu miphun vialte lakah hin a hme bik kan si ko nain a kan dawt i a kan zaangfah caah hin a kan thimmi kan si caah cu thimmi miphun kan sinak cun Pathian lungtawng cia kan si ti tluk an ruah. Cucaah cun nawlbia hna kha Moses sin in pekmi nawlbia hna kha biatak tein an tharchuah an karhter i zaruk 33 tiang ah khan an chuah hna i cuticun mah nawlbia zulhnak in Pathian lungtawn le ṭhatnak tuah le dinnak tuah kha an rak i zuam i sihmanhsehlaw an tlolh lengmang i Pathian nih thil ṭha tuah u a ti ko hna nain thil ṭhalo kha an tuah. Pathian nih hin an thei a thlummi tlai hna sehlaw nawlngaimi si hna seh ti kha a duhmi an si ko nain Pathian nawl ngai loin nawl khan buar i Pathian ngeih kha an chiatter lengmang timi kha Cathiang chungah kan hmuhmi cu a si. I cu nih langhtermi cu thingkung theitlai kan timi hi cinnak in a ṭhang i a caan a zat tikah a tlai ding hrimhrim kha a si. Israel miphun zong cu misur ci ci ṭha an si i an tlai hrimhrim ding si an tlai cu thil ṭha in a tlaimi kha an si ding si i an thei a thlummi a si ding kha Pathian nih a cin hnawhchan a si timi hi Cathiang chungah kan hmuhmi cu a si. Sihmanhsehlaw an thei kha a thur i ṭhatlonak lei tu ah khan an tlu i ziah hme kan ruahchanmi hna bantukin nan tlai ne lo ti hi Pathian biahalmi si zungzal ti kha vun chim ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin cawnpiaknak Pathian thawngṭha bia kha a vun phurh i a chim thluahmah. A chim thluahmah tikah hin khuaruahhar thil ti khawhnak ṭhawnnak a ngeihmi chung zong in khuaruahhar thil a phunphun mizaw a damter, mitcaw khua hmuhter, kebei a damter i cun hna chetmi hna zong hna a theihter hna i rawl a ṭammi minung thongruk thongli ti bantuk zong kha minung thong nga thongli ti bantuk zong kha rawl a pek hna. Le cu tikah cun mi tampi nih khan an zulh, a bia khan ngaih. Sihmanhsehlaw cu lak ah cun phun li an um i mah khakha kan Bawipa nih an phun li khan a tahmi hna kha theitlai in si. An tlai ma tlai lo ti khan tah hna. I phunkhat cu lam pawng ah tlami, lam lak ah tlami an si i a ti i mah hna pawl kha pumh cu an i pum ko nain kan i pum pum lo ti zong khi an thei lo. An ra le an kir ṭhan ko le mah hna pawl zong kha an i tel ti. Cun cheukhat cu Jesuh bia ngaimi ah khin lehla zi phun in Farasi le phungbia cawnpiaktu siate nih khan zeitindah a sualnak kan tlaih khawh lai timi leikap in khan an va ngai ve i pakhat hmanh a chimmi kha an cohlang lo i cu hna pawl zong cu lunglak lamkam a tlami thlaici bantuk lamkam lamkam a simi vawlei bantuk khan si ti kha a si. An tlai awk hrim khum lo. Satan nih lakpiak dih hna i charpiak hna i zeihmanh tang lomi khan si. Cun lunglak ah a tlami pawl kha an keuh ko, vikvak tiah an keuh. Sihmanhsehlaw lung si ca khan an hram kha thukpi an thlak khawh lo caah tukforhnak tlawmpal te an in tikah khan an tlu colh te. An tlai kho hrimhrim lo. Mah hna pawl kha zumtu kan nun ahhin zoh hmanh u law a tlai awk um lo cu. Kan keuh nain kan hram kha a va thuh lo tikah khan ni nih tlawmpal lih nih a uai bantuk khan tukforhnak le hneksaknak kan cungah a vun tlun tikah khan kan tlu kan ril colh i a tlai ding cu chim ding pakhat hmanh um lo. Hling lakah a tlami tu kha cu a vun keuh i a vun ṭhang ve i hling he khan an i zuam. Hling nih khan he tiah a ngerh, a ngerh le a vun ṭhang ko nain tlai kho loin hling nih a tuah. Luka thawngṭha tu nih cun a tlai cu a tlai ve ko nain a thei kha an hmin kho lo i ei awk a ṭha lo tiah a ti. An tlai ve ko nain an hmin kho lo tiah a ti. Mah hna pawl cu Pathian thawngṭha bia kha an cohlan i an i lawm ngai ko nain vawleicung khuasak tintuknak kong ah khan an lungre a thei. Phaisa an kawlnak ah khan an caan an dihter. Vawlei nuamhnak kha an tlaihchan tuk i cu nih cun a rial dip hna caah khan tlai kho loin a tuah hna ti. Cucaah cun Jesuh nih a focus mi cu nan ka zumh i keimah khan nan bawi nan ka lak cu theitlai awk ah pei si cu ti bak kha Jesuh nih chim duhmi si. Cucaah vawlei ṭha ah a tlami thlaici cu a let 30, 60, 100 tiang a karh e ti. Mah pi mah mi pawl cu zei bantuk mi dah an si tiah cun Pathian bia kha thei i lunglawm tein a cohlang i a nunnak ah ai lak i Pathian bia a cawnmi kha philh lo tein a nunpi mi pawl kha an si. Mah hna cu theitlai mi an si ti. Cuzan nihin ni ah hin thei kan tlainak cu Pathian bia kan i nunpi i Pathian bia a bia kha titsa ah cang lakin mi nih hmuh khawh awkin kan um tikah khan cucu kan tlai a rak si ti hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a langhtermi si. I cucaah cun a ruah lengmang tikah khan Jesuh nih hihi an pemh khawhnak dingah a ti i misur ruang le a nge kong kha vun lak cang. Johan thawngṭha dal 15 chungah khan mitsur ruang le a nge kha a vun chim cang. I nannih Judah miphun nih hin mitsur ruang kan si, kanmah tein kan cawl kan cang lai i kanmah tein ṭhatnak kan tuah lai i Pathian lung kan tawn khawh lai i Pathian sunparnak zong kan langhter khawh lai tiin nan rak i ruah sihmanhsehlaw nan i palh. A ngaingai cu mitsur ruang cu keimah hi ka si i nannih cu a nge kha nan si ti. Mitsur a nge nih hin a ruang ah aa peh lawnglawng ah a tlai bantukin keimah he nan i peh lawnglawng ah hin nan tlai lai. Kei kha nan chungah ka um i nannih kha ka chungah nan um ve lawnglawng ah hin kan na peh i kan na senghtlaih tik lawnglawng nan tlai lai ti. Cucaah nihin hi zumhnak thawngin khamhmi fa kan si tiah a hngalmi vialte hi zumhnak thawngin Khrih he aa pehtlaimi kan sinak kong hi Baibal ca hmun tampi a um. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang 17 ahcun mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thawk cang tiah a ti. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Nunning hlun ka lo thluahmah, nunning thar kha thawk cang tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeicahdah nan tlai lo? Nan tlai lomi nan khuaruahhar hlah u. Nanmah zuam in pei nan i zuam cu. Cucaah cun keimah he hin i pe u law thei tampi nan tlai ko lai. Zeicahtiah keimah loin zeihmanh nan tuah khawhmi um lo. Keimah loin zeihmanh nan tuah khawhmi um lo ti kha Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha a rak chimhmi hna a si. Cuticun keimah he hin nan i peh lai i thei tampi nan tlainak thawngin ka Pa sunparnak kha nan langhter lai i cuticun pei ka zultu ah nan i can ning cu a si cu. Thei kan tlai lawnglawng ah Bawipa sunparnak langhter kho ding kan si. A hnah lawng in kan si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa sunparnak kan langhter kho lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Bethany khua va tlawng i Jerusalem lei kir a vun i thawh i lampi ah khan a rawl ṭam pah tiah Matthai nih cun ti. Theipi kung an hnah hring deldul piin aa dawh ngaimi theipi kung kha a hmuh i a thei a tlai ṭheo lai tiah a va fuh ti. A thei um lo caah hi hnu zeitik hmanh a tlai ti hlah tiah chiatserh le a chim bakin a hnah kha a car dih i mah thingkung kha thi tiah a ti. Jesuh hi dawtnak a si, ngaithiamtu si tiah kan ti nain mah thingkung kha rak ngaithiam ve lo cu. Ziah ti cun a hnah lawngpi in theipi kung kha tlai loin um caan hi sau tuk ṭheo lai. Aa dawh ngai nain zoh ahcun eh ah vai ngai dawh si. Thlarau mi fa ngaingai si ti phun mu mah kha then a ruah men lai. Hi theipi kung hi a tlai, a tlai ko lai hi. A hnah ṭha, a va fuh le a tlai lo. Nihin zong hi kan tlai a um hlan paoh cu kan hnah lawng cun a si kho lo ti hi zumtu nih kan theih bak a hau. Tlai ding bak ah Pathian nih a kan khamhmi si. Jesuh Khrih nih hin nan ka zumh lai i pei keimah hin nan peh lai i nan rak tlai tawn lomi cu nan tlai lai cu ti bak hi Pathian bia bak si ko eh. Khakha nihin ni ah hin zumtu kan dihlak nih hin thazaang kan lak awk kha a si. I a si ahcun Jesuh Khrih he zeitindah kan i pehtlaih lai ti ahcun kan zumhnak in khan a si cang i Hihi Paul nih Kolos chungte hna in fiang tuk in a chim i Jesuh Khrih cu nan bawi in nan lak cang caah amah he i pehtlai in nung u. Amah chungah khan nan zumhnak kha thukpi in thla u tiah ti caah khan kan zumhnak thawngin Khrih he khan kan i pehtlai i thukchin thukchin in amah he hawikomhnak kan ngeih i thla kan cam i kan thangṭhat i a bia kan cawn i a bia kan rel tikah khan kan chungah Pathian bia kha a um i cu nih cun a kan cawm i Isaiah 50:10 chungah cun ka bia cu van in rak tlami dapti le ruah bantuk a si. A tlaknak vawlei kha a hnawnter i thlaici kha a keuhter i a cawm i thei tampi a tlaiter i thlaici tuhtu kha thlaici tampi pek ti. Rawl tampi a pek ti. Nihin ni ah hin Pathian bia kan theihmi hna hi kan philh colh lengmang i a tuah in kan tuah lo i a ṭha tuk ee a cu reru Pathian bia a va ṭha tuk ee kan timi khan Pathian sunparnak zeitik hmanh lang lo. A chimtu pa nih a chimnak tu ahcun Bawipa sunparnak a lang lai nain a ngaitu nangmah le keimah nih zeitik hmanh a Bawipa sunparnak kan langhter kho lai lo. Ṭha tein mah hi kan theih hau. Na theihmi bia kha naa cinken a hau. Cucaah cun Luka thawngṭha dal riat caang 15 nak kan rel si si ahcun vawlei ṭha i a tlami thlaici timi hna cu sorry, vawlei ṭha timi vawlei pawl cu Pathian bia kha lungtho tein an theih i amen an pek i an i lawm i an philh lo te he tiah an tuah khawhnak dingah Bawipa sinah bawmh an hal i thla an cam i an tuah khawh bak te mah tikah khan thei tampi khan tlai ti cu. Nihin hi kan i pum i kan lawi tikah hin Pathian bia thawngṭha chimtu nih kan chimmi thangṭhatnak hla kan sakmi zeizong vialte hi a ngaingai cu Pathian bia kan cawn si cu. Mah kha kan philh dih i a tuah a tuah kan philh tuah zong kan i tim lo. Mah ti kan si ahcun zeitik hmanh ah kan tlai kho lai lo. Pathian bia hi vandap ti le ruahti bantuk si caah lungthin tak tein na ngaih i na rel i na chung ah na chiah cun Jesuh zong nih zeitindah ti ka bia kha nan chung ah a hmunh ahcun ti hi nan theihmi bia kha nan chungah a hmunh ahcun nan philh lo i nan tuah ahcun thei tampi nan tlai lai ti si. Zeicahdah na tlai khawh lo? Zeicahdah ka tlai khawh lo? Kan philh i pei tuah kan tlawlh cu. Mah caah tuahnak lawnglawng khan tlai um ti hi Jesuh nih a langhtermi kha si ti hi ni thaizing ah thazaang la cio usih tiah sawm kan duh hna. I a si ahcun mah cucu kan tlai kan thei cu zei pawl dah an si hnga ti khi ruah a hau. A fawi tuk cang mah kha a phi cu. Galati dal nga 22 kha si ko. Thlarau nih a chuahtermi hna cu hi hna an si tiah a ti. Mirang Bible ca kan rel si cun the fruit of the spirit ti kha a chim i Thiang Thlarau theitlai hna cu hihi an si ti bakin khan ti i Jesuh nih tlai a kan fialmi cu Galati dal nga caang 22 in kan rel si cun dawtnak thei nan tlai lai ti lawmhnak thei nan tlai lai ti daihnak hnangamnak thei nan tlai lai ti cun Lungsaunak thei nan tlai lai, zaangfahnak thei nan tlai lai, ṭhatnak thei nan tlai lai, zumh awk tlakmi sinak thei nan tlai lai, toidornak thei nan tlai lai. Mah le mah i tei khawhnak, i uk khawhnak thei nan tlai lai. Mah caah zumtu hna kan thei hi apple bantuk hi si tiah ruat hlah. Misur taktak bantuk hi si tiah ruat sual hlah. Lingmaw bantuk khi si tiah ruat sual hlah. Nangmah na tlai ding cu dawtnak a si. Bawipa Pathian nih an dawt ve caah Jesuh bak nih nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u law timi dawtnak te hi kan theitlai siok si cu. Mah hi ka khuaruahhar tawnmi cu Thawngṭha chimtu cheukhat zong nih an ti dawtnak cu minung nih tuah khawh ding si lo amah Pathian pei dawtnak cu cu zeitindah kan tuah khawh lai ziah i daw u tiah Jesuh nih kan fialmi cu kan tuah khawh lo dingmi cu kan fial lai maw kan tuah khawh lai cu cucaah cun dawtnak thei hi kan tlai si maw si lo Jesuh nih a rak kan fuh tawn lai i eh tiah a thei tlai ṭheo lai tiah a rak kan fuh tawn lai i dawtnak nun ngei lomi kan si cun chiatserh kan tong kho ko. Dawtnak hi kan tlai si awk si. A pahnihnak ah cun lawmhnak. Mah lawmhnak hi Peter cakuat pakhatnak dal kua chungah cun nan zumhnak nih a tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah minung holh in chim khawh lomi a nganmi le a sunglawimi lunglawmhnak kha nan ngei ti. Mah kha lawmhnak ngeimi pawl khan ni thaizing ka hrawng ah hin a vun lammi pawl kha an si ko cu. Nangmah keimah zong kha kan lawm ko nain na lungchung tein nai lawm i na lungchung cun na lam len ve ko mah kha kan hmuh ko hna. A chuakmi kan um lai, a diar bu i a lammi zong kan um lai. A ngaingai cu cancer zawtnak in ihkhun cung a itmi pa zong khi aa lawm kho. Khoika in Bawipa thawng in aa lawm kho. Lunglawmhnak taktak hi Bawipa sinin ra. Isaiah 30 caang 18nak ah cun lawmhnak taktak cu Bawipa i bochannak cungin rami si ti. Phungthluk bia 16 pakul ah cun Bawipa kha i bochan u law nan i lawm lai ti bak cu. Nihin hi ahodah ai lawmmi an si? Bawipa a bochanmi kan si. Bawipa a hngatchanmi pawl kha ai lawmmi an si. Mah hna pawl cu pawngkam nih hin zeihmanh a hnorsuang kho hna lo. An pawngkam ah mi thong khat zong an thi ko lai, mi thong hra zong an thi ko lai. Harnak tampi COVID te hna zong an um ko lai. Sihmanhsehlaw cu chung cun an i lawm zungzal kho. Zeicahtiah Bawipa he an i pehtlaihnak ah khan anmah ah si ti loin Bawipa ah khan lawmhnak um. Mah cucu lawmhnak cu nihin hi kan tlai si cio ding si i harnak, ngaihchiatnak, zatlak puicimhnak kan cungah a tlun tik i keimah a ka sertu Pathian hi zei Pathian dah na si? Keimah hi misual bik ma ka si? Ziah Bawipa mah reru cun na ka tuah? Bawipa sinah kan vuivaimi khi Bawipa hi ngaithiamtu Pathian si caah si. Zumtu taktak cu kha bantuk zatlak puicimhnak le khuaruahhar vansannak cungah ai lawmmi khi an si. Job kong kan chim lengmang mi kha mah kha si. A ngaihchia chawva vialte still an dih dih i a fanu a fapa vialte an pahra ning in ṭotho nih a thah hna lio ah khan a angki thleh vutcam aa phulh i a khuk aa bil i Bawipa sinah thla cam tikah khan Bawipa ka nu pum chung ka chuah lio ah taklawng ka chuak ka kir ṭhan tik zongah taklawng in ka kir ṭhan ko lai nangmah nih na ka pek nangmah nih na lak ṭhan caah na min thangṭhat si ko seh. Mah kha bantuk lawmhnak khi nihin hi kan theitlai si awk si cang. Khrihfa sinak kum za zong tlin cang, kum 50 zong, kum 20 zong, 30 zong si ko i cu bantuk lawmhnak thei na tlai rih lo ahcun tlai ding in Bawipa sinah thla cam law amah he thuk pin hawikomhnak ngei law Bawipa sin in nangmah ṭhawnnak si lo Bawipa nih an tlaiter hrimhrim lai ti kha Baibal bia si. Daihnak, mah daihnak timi hi Greek holh a thiammi nih an chimnak ahcun siangpahrang pakhat nih ram kha dai tein uk i miphun pakhat le pakhat ertainak zong um lo, bia-alnak zong um lo, pawcawmnak kong an tlam a tling, umtu ṭhutdirnak kong le an biaknak kong zongah tlam a tling. Miphun pakhat le pakhat zong ramchung ummi kha an i daw i dai tein an ummi khi mah khi shalom tiah Hebrew holh an ti le mah cucu lawmhnak cu oh, sorry daihnak cu si ti si. Phundang kan chim si ahcun hnangamnak ti zong khi si ti si. Lawmhnak le hnangamnak hi aa tuaimi phaisa alu le pangpar bantuk mu khawngpan alu le pangpar bantuk hi an si ṭhen awk an ṭha lo. Cucaah lawmhnak a ngeimi nih hin hnangamnak an ngei chih i mah hnangamnak cu Jesuh chungah ai hngoh i aa bochan i tahchunhnak kan chim lengmang mi cu mah hi hi state pi hi khi zeihmanh a cawl lo. Ka dir zong ah hin a ka chimhpi lo ti ka fian tuk tikah ka duh tawk in ka cawl kho i ka dir ngam i hihi kong ah hin phan awk ka ngei lo. Mah tluk tiang khan Pathian a bochanmi hna nih vawlei kong ah phan awk zeihmanh an ngeih ti lo tiang i hnangamnak ngeih khi theitlai si awk si ti. Mah cucu theitlai cu kan pumpak minung sinak in rak ngeih khawh si lo. Khrih he kan i pehtlainak thawngin tlai khawh si ti kha Baibal bia a si. Lungsaunak. Lungsaunak kan timi hi thinhun lo sawsawh khi si lo ti. Bible nih lungsaunak timi hi harnak, serhsatnak, hneksaknak, zomhtaihnak, fahnak a phunphun in ko zong ah Mirang holh in endurance, perseverance timi khi zeitik hmanh ah lungdongh lo bak khi ko. Zeitik hmanh lungdongh lo khi lungsau si. Voi tampi cu kan duhmi vukvak vukvak tiah tlamtlin lo tikah hin kan lung a dong colh lengmang cu. Tu hna hi naingan zi ah vun lut ta ding law rak ka ngaithiam mu. Dothlennak kan tuah kan ti le zeitin le zeitin pi hin dek kan um le kan zo lang ciammam le hi e kan ti le kan beidong le kan dai rup ko tlang au zong um kho setsai ti lo. Kan thok ka i kum thong hnih 21 hrawng hrang i azi zei kan ti hmek kha duh azi sangsang pa kan mah te pawl kan rak au mi kha zung thuet zung thuet kan rak ti kan ruahchannak a vei ngai le atu a dai khakha vawlei lei ka tahchunh mi si. Kha bantukin fanu kong fapa kong zongah midang zei kong zongah hin khi zei kan ti lai lungdong beidong in eh zeihmanh a si bal lai lo, ka fanu cu zeihmanh si kho ti lai lo, ka fapa zeihmanh si kho ti lai lo, ka pasal cu zeitihmanh aa thleng kho ti lai lo ah Jesuh hmanh nih thleng kho lai lo ti bantuk ruahnak khi kan ngei ṭheo cu. Mah khi lungsau lo si. Bawipa nih a thlen te ko lai, a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Lungdong lo bak i Pathian fuh i kan harnak kan ngaihchiatnak Bawipa kut i ap ngam ka ko lungsau si cu. Mah kha bantuk lungsaunak khi nihin ni ah hin kan theitlai siok cang ee ti. A panganak cun zaangfahnak a ti. Zaangfahnak timi hi zeidah si tiah cun mah ka hin ngaihthiamnak zong ai tel ti. Cun midang i an harnak le an fahnak khi intuarpi zia thiam khi a si ti. Dawtmi u le nau hna, ngaihchiami an ngaihchiat tikah ah nanmah tluk in kan in ngaihchiatpi ko hna ti cu kan ka nih chim nain a har cu har ngai ve. Sihmanhsehlaw mah ngaihchiami nu ngaihchiami pa kha zeitluk in dah a tuar ti theihpiak thiam khi i zuam. Mah kha na theihpiak thiam bu khan na tuarpi i bawmh a herhmi na vun bawmh i pek a herhmi na pek i chanh a herhmi na chanhmi khi zaangfah a si. Mah cu zaangfahnak cu nihin ah hin kan theitlai si awk si. Va cei seh, ai, va um seh, a mui hrimhrim ka rem lo, hiti bantuk te hna kha zaangfah a si ti lo. Zuding saei pa zong, a tlurilmi pa zong, e tiah Samaria miṭha pa bantukin a thlopbultu le a damnak ding sizung ah a kuatu si khawh tiang zong khi zaangfahnak ai tel cu. Kha bantuk zaangfahnak thinlung khi kan tlai a si awk a si ee ti kha Jesuh nih amah he kan i pehtlaihnak thawngin tlai a kan fialmi si. Ṭhatnak tlai kha nan tlai lai. Paul nih cun ṭhatnak tuah kha ba hrimhrim hlah u. Nan ngol lo ahcun a theitlai nan zun caan phan te lai ti bak ko hi. Nihin hi mah ṭhatnak cu zeidah a dingmi, a ṭhami, thil ṭha si tiah na theihmi kha tuah ko law ti. Cucaah cun Paul nih khan a caan nan ngeih fate nifatin tein mah thil ṭha tuah kha i tim ko u ti. Efesa dal hnih caang hranak ah cun zeicahtiah kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih a kan tinhmi cu thil ṭha tuah ding kha a si caah thil ṭha cu kanmah nih kan tuah kho ti lo i a tuah khotu kan sinak dingah hin Jesuh Khrih in khan a kan khamh i a kan ser tharmi kan si ti. A ngaingai te cu kan piangthar kan timi Pathian dawtnak kan hngal kan timi hi thil ṭha tuah ding ah rak si. Bible ca bak si cu. Keimah nih kan fialmi hna silo. Thil ṭha tuah ding ah mi piangthar kan si hau. Mithar kan si bak hi hau. Cu si lo i vei ka, ka, ka hrin thar cang Bawipa vel thawng in khamh ka si ti men men khan za lo. Jesuh he naa peh taktak ahcun bakatin na siang lai lo. Thil ṭha na tuah lo na ngaihchia lai. Na zaang an ramh lai. Cu thil ṭha ka tuah zong tuah lo zong ah Jesuh nih a ka kham cang ku ti phun i laisen bantuk i um ding kha si lo. Thil ṭha tuah ding bak khi a si ti kha tlai a si. A pasarihnak ah hin zumhtlak sinak. Mah hi zumhtlak sinak hi biapi tuk. Pathian cungah zumhtlak si. Nupi fale cungah zumhtlak si. Miphun cungah zumhtlak si kha a biapi tuk i mah kha kha kan tlai si ding si. I a hrihfiah an tuahmi ah hin ka uar tukmi pakhat cu John Maxwell nih a chimmi si. John Maxwell nih a chimmi cu zumhtlak timi cu a tuahmi le a chimmi, a chimmi le a tuahmi aa khat bakmi pa khi si ti. A chim lawng a chim i a tuah lomi cu zumhtlak lo bak si ti. A chimmi kha tuah lai, tuahmi kha chim lai. A tuah lomi chim hlah seh ti bak kha si le. Cucaah cun nihin ni hi zeicahdah Pathian hmai zumh awk kan tlak lo? A bia in tuah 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 kan ti. Keimah zong nih hin tuah kan fial lengmang hna le kan fial tuk cang hna caah hin keimah zong hi tuah ding tam tuk ka ngei le ka tuah kho fawn lo le Pathian sunparnak kan langhter lo cu. Cu ka chim duh bikmi cu nihin ni hi kan chimmi le kan tuahmi aa khat bak hi hau. Biakinn ah phundang, tappi khor ah phundang na si ahcun mah kha kha hypocrisy Farasi bantuk timi kha bak a si. Cucaah cun innchungkhar i kan zia le biakinn kan zia, biakinn i Pathian kan thangṭhatmi le kan tappi khor i Pathian kan thangṭhatmi kha aa lawh hau. Mah cucu zumhtlak sinak si. Kawlte nih di hma ṭamio, haw hma ṭamio ti bantuk kha. Hika hin phundang, ka khin phundang ti kha a si lo ee ti. Cun a pariatnak ah cun a ṭha tukmi toidornak si. Toidornak. Mah toidornak kan timi zeidah a si hnga ti kha mi ka chim tawn i William Barclay nih cun mah le mah i cohlan i ṭhumh a si ee ti. Mah le mah i cohlan timi cu misual kan si, mipalh kan si. Pathian hmaika in arfi thlapa hmanh thiang lo, misual ka si ti tein Pathian hmaika toidor tein um kha a hau i Pathian hmaika khan kan kun i kan khut kan i bil i kan thinlung khuk kan bil i misual santai lo ka si ti i Pathian hmaika ah upat bu tein va fuh khi toidor nun a si i mah nun nih a vun kah tikah khan an i ṭhum cang. A ngaingai ti cu i ṭhumh khawh lo hi ṭihnung tuk. Thlarau kong zongah pumsa kong zongah fimnak hna cawn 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 i PhD hna si i catang ngei lomi pawl nan mah mi hrut ti foi te cu ka chim tawn i rak ka ngaithiam ko u. Thla nan cam tuk i a cam lomi nehsawhnak nan hman sual citcet ahcun mah kha zong kha i ṭhumh khawh lo si. Thla a cam deuhdeuh mi nih cun an mitthli tu kha tam deuhdeuh an kan thlakpiak le Bawipa nih an mitthli kha a parter i zuding sa ei zong kha a kan thenmi cu si. Cucaah cun thil ṭha kan tuah deuh paoh i porhlawtnak nih a zulh ahcun baka toidor si ti lo. I ṭhup nun bak kan ngeih hau. Nihin hi mah cu nun cu Bawipa nih theitai ah tlaiter kan duh. A donghnak bik ahcun mah le mah i uk i tei khawhnak. Na thinlung chungah hin ziar ngeihnak te hna, orkhutnak te hna, hakkauhnak te hna, mi cong oih duh te, te hna, horduh cuainak, Mirang nih desires, lust an timi mah vialte khi kan nun ah hin um. Kan lei te zong hi zem pathum ahcun a fate si ko nain sangphalawng zahnak thingphel te nih a duhnak poah sangphalawng ngan pipi zah bantukin kan pum hi tipi hin lei nih hin a thui ko ti le lei a tlai kho lomi kan tam tuk. Mah kan lei te hi ṭihnung tuk. Phungthluk bia dal 18 chungah cun mah lei te nih hin nangmah thihnak le nunnak kong ah hmual a ngei ti. Cucaah na lei kha i ralring, naa ralrin thiam lo ahcun nangmah bia lila kha nangmah biaceihtu si lai. Jesuh zong nih a chim cu. Nihin ni ah hin mah hi kan lei te zong hi uk khawh hi a har tuk cu. Aho nih dah control lai Thiang Thlarau? Jesuh he kan i peh tikah khan uk tawn cu. Mah nih cun pei minung thangchiatnak si Bawipa thangṭhatnak le thil ṭha tuahnak le mi thazaang peknak le mi hnangamnak dingah hnemhnak bia chimnak le a tha dermi pawl lungṭhawnnak a petu dingah khan kan lei te hi Pathian nih thlua. thluachuahmi si cu. Cucaah cun Jesuh nih tlai ding bakin a kan timh i amah he kan i pehtlaihnak dingah zumhnak lung a kan pek. Kan zumh cang Thiang Thlarau in kan chungah khua sa i amah chungah khua kan sa ve. Mah nak thawng cun minung thi le sa nih kan tuah khawh lomi dawtnak in kan tlai cang. Lawmhnak in kan tlai cang. Daihnak in kan tlai cang. Lungsaunak in kan tlai cang. Ṭhatnak in kan tlai cang. Zaangfahnak in kan tlai cang. Zumh awk tlak sinak kan tlai cang. Tawidor nun in kan tlai cang. Mah le mah i tei khawhnak kan tlai tikah hin pek Bawipa Pathian sunparnak cu a langh lai cu. Cucaah nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. A hmun ding thei tampi in va tlai tuah law Bawipa nih kan ti. A hmun ding thei tlai ding ah Bawipa sinah i pe hna usih tiah sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.